IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. May isa kadagiti burburtsa iti kaaduan ket no kasano ti patay ni palarong pambansa gold medalist Mark Dave Nicolas. Ditoy ngilawlawag ni Dr. Lotis Blas de los Santos ti Black Nazarene Hospital ti Compartment syndrome. Ano sa dinokit daytoy ti mabigbig a sakit dagiti atleta nga agtartaray agbagbag ka tinadagsen ken dumapay. Compartment syndrome. Yes. Dito ket sakit nga nasakit iti muscles gapo ka dijay as you know ibaga dijay naganjay sakit compartment syndrome. So nasakit jay muscles nga adda jay oneg dijay compartment. Imagine tayo nga dijay muscles ti limbs or dijay lasag iti upper extremities like digitoy arms, imima, ken saksaka, ket kasla lang balay. So DJ lasag ije oneg iti upper extremities and lower extremities ket naka-compartmentalize ko nami. So kasano DJ? Kasla lang iti balay met ada mesa nga floor, ada living room na, ada kitchen na, ada kwarto nga pagturugan. Kas jay met kadigid jay lower extremities wenno saksaka kada ima. So, ada DJ lasag, ket magudwa-gudwa iti compartments, weno kwarto-kwarto. So, DJ pader, in between ka DJ kwarto ti balay, ket kasla lang kasjay met ijay compartments iti in-ima ken saksaka, ada manggudwa-gudwa ka DJ, pang-awag minukwa ket fascia. So, ijay mesa nga compartment, iti saka kada ima ket ada lasag or muscles, and then ada DJ blood vessels, ken ada DJ nerves or DJ orat. So no mato jay pressure or presyon ijay uneg DJ compartment, iso DJ agbalin nga compartment syndrome nga kunami. Imbatad na ang maala daytoy itinalabes ang panagensayo ket may isa kadagiti factor ti compartment syndrome ngem adu ti pakaipapanan na daytoy a sakit. Nasa papel lang no ada manas na DJ muscle or kaya lumteg wenno haan ket ada fracture, ada bleeding jay oneg. Ngumato DJ presyon ija oneg DJ compartment, and then agkos iso na iti sakit or pain. Tapos tumangken DJ lasag, iso kasla lang natangken or woody DJ pakiramdam DJ muscle. Number 2, because of DJ pressure or DJ presyon ija oneg DJ compartment, maipit DJ orat ken DJ vessel. So unay dumaloy DJ dara, kaya mafilyo ken maipit DJ orat na kasla lang ada tingling sensation ko nami DJ kasla lang agtudok-tudok kasi maipit DJ supply DJ nerve conduction mapan DJ saksaka kada ima. Iti agdama ket idaw-daw at dagiti pamilya dagiti atleta tinapinta sa serbisyo medikal para kadagiti miyembro ti pamilya dang atleta. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.